Mwiriwe neza. Uvuye he? Mvuye ku isoko. Mvuye ku isoko guhaha. Ku isoko se ibiciro bihagaze gute? Ibiciro birahenze. Yego. Birahenze pe. Imbuto se ziri kugura angahe? Imbuto zirahenze ariko naguze inanasi. Yego. Nkunda inanasi. Yego. Naguze inanasi ni igihumbi. Yego. Naguze izindi mbuto, naguze mandarine. Yego. Nazikunda cyane, ziraryoha. Naguze mandarine, naguze n'amatunda. Yego. Izindi mbuto nkunda. Yego. Matunda, mandarine, inanasi. Yego. Nashatse kugura ibinyomoro ariko nzabigura ubutaha. Watermelon sezo ziri kugura gute? Watermelon ziragura 4,000. Zirahenze? Zirahenze. Ariko bafite watermelon nziza. Naguze tangawizi. Yego. Naguze nyinshi. Naguze inusu. Imboga nazo se zihagaze gute? Imboga nazo zirahari nziza cyane. Kinyarwanda. Izi tangawizi inusu. Yego. Imboga rero naguze ishu. Nkunda ishu. Ishu ni 600. Yego. Ariko ni ishu nziza cyane. Imboga zose zirahari. Yego. Kandi nziza. Ubu mukanya ngiye guteka. Yego. Ngiye guteka hamwe no gutegura imbuto zanjye. Yego. Sawa rero umunsi mwiza. Yego.